saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa wa kwambĩlĩlya wa ũmũnthĩ, matukũ 22 mweinĩ wa 9, mwaka nĩ wa 2025. Ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Eka twamba kũnengeleelya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũtalatala wa kũng'uthũla Spika Ann Kiusya kũsyũkw'a ĩngĩ mbungenĩ ya Masakũ. Raila Odinga kũvũthĩĩsya ũteti wa two-term ayumbũla nĩvatonyeka ODM ĩkokitĩa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. IPOA, DCI na mĩvĩa ya ũseseei kwendeka ĩnengane livoti ya kĩkw'ũ kya Simon Warui kĩsesenĩ kya volisi kya Mombasa. Na mũnini wa ngavana Masakũ kumbũla silikalĩ ya Masakũ ta yĩyumĩtye kwaĩlya na kũkĩlya kĩsomo. Vilingi wa maũvoo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mũtongoi wa ODM Raila Odinga nĩwaneena na avũthĩĩsya aatĩĩi ma kyama kyake kya ODM ala methĩĩtwe maikwata mbau ũteti wa two-term, ũla nĩ wa kwenda President William Ruto ekale kĩvĩlanĩ nginya mwakanĩ wa 2027 na aisakũwa ĩngĩ kũendeea kũtw'ĩka President wa Kenya kwa ĩlungu ya myaka 5, vala Raila waweta kana ODM nĩvatonyeka mwakanĩ wa 2027, ĩtina wa Raila kũweta ODM nĩtonya kũũngamya mũndũ kũkitĩa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Tũma ũtũmani waku wa yĩĩ kana yĩe na ũelesyo waku kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ, ĩla nĩ 23915, kana kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook na YouTube, na nĩngwĩthĩwa ndikunĩkĩla maũtũmani maku tũendeeyete o ũndũ ũmwe na twĩminũkĩlya vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana mũtalatala wa kwenda kũmũng'uthũla ũtongoinĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Masakũ, Mũwandu Ann Kiusya, ũla ũnaĩ ũnamba kũũngamw'a nĩ koti nĩwasyũkw'a ĩngĩ mbungenĩ ĩsu ya Masakũ nĩ mũtongoi wa ala aingĩ, Nicholas Kĩtavi Nzioka. Ũũ nĩ ĩtina wa koti kwĩthĩwa ĩnanenganie ũthei wa kũendeew'a kwa mũtalatala ũũ nginya wumye mũthya vate kũlikĩlĩĩlwa. Daniel Mwongela ena ĩlivoti. Nicholas Nzioka, ũla nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ, na neena vaa myakonĩ ya mbunge ya kaunti ya Masakũ, nĩwaelesya kana nĩwamũmanyĩthya kalanĩ wa mbunge ĩno kana we nũkũendeea na ũsukumĩa wendi wake na mũtalatala wake wa kwenda kũmũtong'oethya kuma ũtongoinĩ spika wa mbunge ĩno, Ann Kiusya, kwa kĩla awetete ũtethĩĩtwe atongoesye ũndũ vaĩlĩte. Syĩ motion, twĩna intention yonthe ya kumya speaker nũndũ wa itumi ila tũeleesye motioninĩ ĩsu. Na kwoou ũmũnthĩ nĩtwendaa ũkomana, kana twĩ anachama ma kamati yĩtawa House Business Committee, ĩla ĩvangaa mĩtalatala ya mbunge. Na ĩla tũendie kwa clerk kũmũkũlya kana, nye, ĩla nĩendie na majority whip vaa, twĩe clerk twenda motion ĩsu yĩkwe katika order paper ya House Business Committee. Twamina masaa 7 ovisinĩ wake ũtetĩkĩla. Lakini nĩenda ũmũtavya kwa ũyu clerk nĩwetĩkĩla, na impeachment motion nĩyekiwa katika order paper ya House Business Committee, na twetĩkĩlana kana members onthe ma House Business Committee metwe, na metwa nĩmo meo decide kana motion nũkũintroduciwa mbunge kana ndĩintroduciwa. Kwoou vau tũyew'a twatana nũndũ at least nĩmatĩĩa judgment, na ĩ judgment nyie ĩnamĩetie. Ũngĩ nĩwaendeea na ũthingala kana ena itumi mbeanĩu ila meũkonea spika ũũ wa mbunge ya kaunti ya Masakũ Mwandu Ann Kiusya nasyo, na kĩtuminĩ kĩĩ nũkũendeea na ũsukumĩa mũtalatala ũũ kwĩanana na ũndũ koti ĩnamanengie ũthei wa kũendeea nginya wĩse kumya mũthya. Kwoou ithyĩ tũikũkũlya speaker eke kĩla waĩle kwĩka, nũndũ County Government Act yasya speaker anotifaiwe kana ve intention ya kũmumya, aĩle kũvacate office. Na twasye kana Oyu, kũlingana na mwĩao, speaker wa mbunge acting etawa Honorable Stephen Nzue Mwanthi, ũla nĩ MCA wa Ekalakala, na twenda mwĩao ũsu wĩke ata? Watĩĩwe. Because ndwĩsa ĩkala komitiinĩ ĩla ĩkũkuchunguza. Syĩtawa, natural justice demands that you step aside. Nenge tũitinda twĩkĩte ũngĩ, nyie ta majority leader ndikuumya. Mbunge yenda ũkũtũnga, members menda ũkũtũnga, makaũtũnga. Ĩmwe maina wĩa naku, unfortunately, no wĩka ata? No ũvakĩte ya office. Twĩna itumi mbingĩ, mbingĩ. Na impeachment motion ĩĩ yakwa nĩw'a mũyo mũno, nũndũ ve kĩndũ kĩhappenĩie. One of the issue ila na raise ya nĩ kũtũmĩa ũthũku mbesa sya serikali, sya mbunge. One of the ground nĩ kana nyie nĩna information, nĩna evidence kana speaker wa mbunge nĩwaendie London, na athi na private visit na members mate mbunge, ma mbunge ya Masakũ, na matũmĩie mbesa sya Masakũ, which is a tune of 1.6 million. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa mbungenĩ ya kaunti ya Masakũ. Mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga nĩwavũthĩĩsya ũteti wa two term wa kũtata kũkwata mbau ũteti wa ũsumbĩ wa President William Ruto ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027, vala wathingĩlĩĩla ODM ndĩna wĩw'ano o na ũmwe wa kũkwata mbau Ruto ũtetinĩ wake wa ũsumbĩ kulanĩ isu. Raila nĩwakany'a ayumbe kyamanĩ kyake ala methĩĩtwe maikũnĩa maleve ũteti wa President Ruto wa mwaka ũsu wa 2027, vala wavithũa kana nĩvatonyeka ODM ĩkethĩwa ĩlevenĩ kũkitĩa ũsumbĩ kulanĩ nene sya ũsumbĩ. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Atongoesye ũmbano wa ayumbe ungu wa ODM kwĩ ũmũnthĩ, Raila nĩwavũthĩĩsya ũneenany'a wa ODM kwĩthĩwa athilĩlĩte moko ũteti wa ũsumbĩ wa President Ruto wa mwaka wa 2027, ũteti ũla oyu ũvatisĩtwe two term. Raila aweta ODM ndĩna wĩw'ano o na ũmwe wa kũtw'ĩĩka President Ruto kula nene sya ũsumbĩ sya mwaka wa 2027. Stand for what is right for the party and look at what we have signed, and we must remain as ODM. And we've signed and agreed that we'll work together up to 2027. We have not passed any resolution as a party to say how we are going to go into the elections of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. Raila yu asakũa kũvindĩthya aingĩ ma atongoi kyamanĩ kĩĩ kyake ala methĩĩtwe maitũmĩa wĩw'ano wa ODM na UDA wa myei mũonza mĩvĩtu ta kĩao kya kũkwata mbau ũteti wa UDA kulanĩ inene sya ũsumbĩ. First, think as ODM, we have a clear plan that we have negotiated and we have agreed on, and let us continue to implement that plan. Other decisions we'll take when the time comes. Ĩngĩ Raila nĩwavitha ODM nĩvatonyeka ĩkethĩwa ĩlevenĩ kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ kũtitiana na President Ruto vamwe na ateti ma ũlei mwavulĩnĩ woo mweũ wa United Opposition. We are ODM. Who's told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? Amwe ma ateti kyamanĩ kya ODM matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ, seneta wa kaũnti ya Ilovi Edwin Sifuna, na ayumbe Caleb Amisi, o ũndũ ũmwe na Anton Kibagendi, katĩ wa angĩ ala methĩĩtwe maivũa ngwatanĩo ya Raila na President Ruto mainavika ũmbanonĩ ũno. There's a time to lead and a time to acknowledge cheers. Popularity surges and wanes. Cheering masters come, change and go. But solid service to the nation brought against all odds stands the test of history. Today, I charge you to soldier on in this cause. It is good for our people. It is good for our country. If you act out of conviction, if you put the people at the heart of your maneuvers, if you ensure that our actions are in line with our ideals as a party and our aspirations as a country, the luck of history will be on our side. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ maũvoonĩ asu vo tũkũlĩtye ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nũkwona Raila ta ũkũtaanĩsya na Ruto ũnyuvani wa mwaka wa 2027 ũte mũviku? Endeea na ũtũnengeleelya mawoni maku. Tũisonga na mbee nĩ kana makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmanengane ilungu ya mĩthenya 7 kwĩ mũvea wa kũkunĩkĩla ũthũkũmi wa maovisa ma volisi, IPOA, ũla wa ĩsalũ, DCI, na mĩvea ĩngĩ ya ũseseei kumya livoti yĩ mwanya ĩla ĩkũelesya umo wa kĩkw'ũ kya mwanake wa ũkũũ wa myaka 26, Simon Warui, ũla ũnakwie kĩsesenĩ kya volisi kya Central mũsyĩnĩ wa Mombasa. Mwanake ũũ ewetwa kwĩthĩwa aaie kyumwanĩ kĩvĩtu kauntinĩ ya Ilovi, vala andũ ma mũsyĩ manesie kũkwata livoti e kĩsesenĩ kya Central, na maivika Wakana mũvĩtu matavw'a livoti ya kĩkw'ũ kyake, vala volisi meweta ta ũnalĩsie ũkũta eyĩkya na kũtiwa nĩ thayũ. Angelina Mose ena ĩ livoti. Bila shaka sisi. Maineenea nza wa kĩsese kya volisi kya Central vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa, makundi aa ma kũtetea haki sya mwene nthĩ yu nĩmanengane kĩlungu kya mĩthenya 7 kwĩ mĩvĩa ya ũseseei kumya livoti ĩkũkonĩa ũndũ mũtũtia Simon Warui ũnakwie kĩsesenĩ kĩu kyumwanĩ kĩvĩtu. Lakini kama watu hawatafanya hivyo, sisi tumeamua mambo mawili. Tutafanya protest na pia tutaenda kotini, IG na OCS wawe responsible kwa kifo kile cha marehemu, unless watupatie sababu mwafaka. Hata kama makosa yako ama mtu yuko hali gani, hafai kupoteza maisha yake katika kituo cha polisi. Hilo ndio jambo ambalo tunasema, na ndio jambo ambalo linatia watu wengi sana wasiwasi. Kwĩanana na makundi aa nĩ kana ona ĩtina wa kwenda maũsũngĩo ma maũkũlyo ala meĩ namo, vaiĩ livoti manavikie kũkwata kana kwona visa sya CCTV, ũndũ ũla Warui walĩsie ũkũta na kwĩyĩkya nginya avikĩĩa kũtiwa nĩ thayũ. Our efforts to get clarification from Central Police Mombasa has been frustrated, and it is very sad that, you know, the security stakeholders are trying to trivialize this issue. CCIO ameweza kutuambia ya kwamba Warui was booked following the order ambayo ilitoka Kamkunji Police Station, because Kamkunji Police Station ndio waliweza kuarrest Warui. So hapa kwa OB walimwandikia pending collection, but hawajatuonyesha OB tukaona. Yu nĩmaweta kana ethĩwa vaiĩ ĩtambya yĩũvikĩa kwoswa mĩtũkĩ, yu nĩmakũvikĩa kũtwaĩsya maandamano, kũkitanĩa syĩko sya ene nthĩ kũkw'ĩĩa isesenĩ sya volisi, vandũ vala maĩlĩte ĩthĩwa me ũsũvĩonĩ. So hizi ukuta ambazo ziko katika Central Police, kama ingekuwa zinaweza kuzungumza, zingetueleza hali ilivyo katika Central Police Station ya Nairobi na Mombasa. Kile tunasema ni kuwa tuna suspect foul play. Haiwezekani ya kwamba mtu aletwe katika Central Police Station bila kumwangalia assessment ya mental capacity yake iko gani. Munamfungia, alafu munasema ati alipanda ukuta na akaruka, akafa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmenda silikalĩ ya katĩ kũthũima ĩngĩ ũthũkũmi wa kĩnandũ kya kũĩvĩa awau ndĩvi sya sivitalĩ kya SHA kwĩsĩla kwĩkĩa kyaa kana biometric, maiweta kuma mũvango ũsu wambĩĩa kũkwata ũthũkũmi kwĩthĩĩtwe na kĩlĩso kĩnene. Maineena na kameme kaa, amwe ma ene nthĩ ala maminĩte kũlasimĩka kumya ndĩvi syoo mũvuko kũkwata ũthũkũmi masivitalĩnĩ nĩmathingĩlĩĩla vai vata wa kũĩvĩa kĩnandũ kĩĩ vate kũkwata ũthũkũmi ũla waĩlĩte. Mũlei Mũlinge ena ĩlivoti. Albanus Mũtũa nĩ ũmwe katĩ wa ene nthĩ ala methĩĩtwe mate mavukunĩ maseo na walany'o ũmwe wa kũtũmĩa kyaa kana biometric kũmantha ũiiti kwĩsĩla mũvango wa SHA. Vaiweta nalasimĩkie kũĩva mbee wa 32,000 kũũngamĩa ngalama sya ithimo na kĩtanda ĩtina wa mũka wake kũwaa na kũkomw'a sivitalĩnĩ wa Amref kwa mbee wa mĩthenya 7 syumwa ilĩ iminĩte kũvĩtũka. Nekala natw'ĩka na nĩngaĩve, nĩngavimĩe kyaa vaa nthĩnĩ wa biometric nthĩnĩ wa SHA. Ĩla nasyokie vu nthĩnĩ wa SHA, nĩnandie kyaa kyaĩ kyalea ĩngĩ. Twang'ang'ana vandũ va kũkwata 2 days, o ĩleete vyũ. Yeswa nĩ mbidi numye mbesa cash nĩĩve. Yuki, ĩ SHA ĩno ve vandũ kũkũlya ithyĩ ta ene nthĩ, ta ithyĩ contributor wayo, itũũmĩsya. Minista wa mũvĩa wa ũiiti Aden Duale anawetie silikalĩ nĩlasimĩkie kũvĩndũa nzĩa ya kũĩkĩĩthya ũw'o wa andũ ala meũkwata ũiiti kwĩsĩla SHA kuma kwa kũtũmĩwa message kũthi kwa kũtũmĩa kyaa, nĩ kana kũsiĩĩa nzĩa sya kyeti kũtũmĩwa kũvena ilovia kĩnandũ kĩĩ kya SHA kwĩsĩla awau matevo. Ĩtambya ĩla yĩendee kũũmĩsya amwe ma ene nthĩ aa vala yu mekwenda ethĩwa mũvango ũsu nũkũendeea ũĩkĩĩthyo nũũthũkũma. Na ĩngĩ vethĩwe na mawalany'o methĩwe nũma sivitalĩnĩ ma kũĩkĩĩthya nĩmakwata ũiiti ũla waĩlĩte. Yu kwĩkĩa kyaa nthĩnĩ wa SHA yĩonany'a nĩ security yaku, nĩ kenda SHA ĩikatũmĩwe pengine nĩ mũndũ ũngĩ kana proof ya kwĩtha nĩwe mwene SHA. Na saa ingĩ ũyĩthĩa ĩ kyaa weekĩa kĩiũthũkũmaa, ĩndĩ ĩvinda ya NHIF weekaa ũtũmĩwa message simũnĩ na yĩithũkũma. Ĩndĩ oyu ũthi ũkethĩa yu tũyĩũmanya nĩ pressure yĩtha yĩ nthĩ kana ĩ kyaũ, nũndũ SHA ũilika kyaa kĩyĩtĩkĩlaa na kyaa kĩilea. Wĩthĩa yu ndũũmanya ũũ thĩna nĩ mwaũ. Maybe nĩ experience ya mwĩĩ, either wĩ na nthakame mbyũ kana nthithu, yu tũyĩũmanya thĩna wĩva. Me SHA nĩtũsaanĩisye ĩsĩ nginya na wendea na andũ aingĩ maĩlĩte ũkw'ĩĩa mĩsyĩnĩ maikenga mĩsyĩ ya SHA. Kwoou kyeva kitũ tũyũkũlya, ene nthĩ tũũthelaa, na itũnyivya ala maĩlĩte ĩnthwa atongoi ala twasakũie maitũtethya na mayũtũtethya kwĩsĩla SHA-nĩ ĩno, nĩtwaĩwa nũndũ ve ũthithyo na twĩ na thĩna mwingĩ, na andũ nĩmaĩlĩte ĩntha me na vata. SHA waenda sivitalĩ ũthi ũkaandĩkĩwa, one SHA yeetĩkĩla, ũisyoka ũyĩwa vai ndawa, na ũiandĩkĩwa ndawa mbingĩ vyũ, ũkaũe, ndwĩ na i mbesa. Wĩthĩwe na kavala ĩndĩ wĩkie kwĩsilya wĩ vaya mũsyĩ ũkai chemist ũkavoa ndawa ũkatũmĩa. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũvea Mũlei Mũlinge, na ĩndĩ ũsu nĩ wasya wa ene nthĩ mayasya kana SHA ndĩũmatethya. Ngalĩko ĩla ĩngĩ nayo silikalĩ yasya SHA yĩendeeye nesa. Ũw'o wĩva? Tũisonga na mbee nĩ kana mũnini wa ngavana kaunti ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaweta ta kĩanda kya silikalĩ ya katĩ na ila sya mĩtiũũko kũĩkĩĩthya kĩsomo nĩkyaĩlw'a ta nzĩa ĩmwe ya kwaĩlya ũnĩ wa amanyĩw'a. Mwangangi eneena kĩsionĩ kya Mũsinĩ, wodinĩ ya Kalama, akomanĩte na amwe ma ene ianda maũndũnĩ ma kĩsomo, vala waweta kana silikalĩ ya Masakũ ta ĩyovete kavyũ kũlĩ kũĩkĩĩthya kĩsomo nĩkyaĩlw'a. Lina Mũsangi ena maũvoo. Onena mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ nũwetie kĩsomo takyo kĩananasya kĩla Mũkenya ũthuthya asyai kũsomethya syana syoo. Ĩngĩ owete silikalĩ ĩĩ ya Masakũ ungu wa mũvea wa kĩsomo ta ĩkĩĩte vitii kũĩkĩĩthya kana kĩsomo nĩkyaĩlangw'a. Majorly, our national government has two major roles. One of them is to ensure every part of this country people are united to do their development peacefully and ensuring each one of us adheres to the laws of the land. The second one is education. Okay? Now, lazima tusaidiane sisi wote. Na niwaambie jambo moja ambayo najua more than three quarters of you wanajua. Ukweli ni kwamba without education, msiseme mmesomesha watoto wanakula muguka huku hawajapata. No, tusomeshe. Tusomeshe. Please, my good people, nawaomba kwa heshima kuu, we put more of our interest in education. We must educate our people. That is the way to go. Mwangangi ĩngĩ othuthya silikalĩ ya katĩ kũĩkĩĩthya nĩyatũma ilovia sya ũkwata mbau kĩsomo kana capitation ĩvindanĩ yĩla yaĩle no kenda kũĩkĩĩthya kĩsomo kyaĩlu. We must value and invest in education. And equally, I will continue pressing our national government. Please, there is no way this country is going to have meaningful transformation development-wise unless we put our resources right at the center of the education. Hii capitation lazima iachiliwe ndio walimu wetu waweze kusimamia mashule zetu na watoto wetu waweze kuendelea kuwa shuleni. Being important as it is, education empowers, education inspires, it equalizes all of us. Eh? Pamela here and our admin here, before waketi kwa hizo viti, kulikuwa na requirements. One, degree ama masters, na PhD is an added advantage. Mimi ndio akashinda wanaume na wanawake wote, sasa ndiye ACC wetu hapa. So we must value and invest in education. And equally, Ngũripota Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkũlĩtye, nũkwona President William Ruto na Raila Odinga maitaanĩsya ũnyuvani wa mwaka wa 2027 ũte mũviku, ĩtina wa Raila Odinga kũweta kana kyama kya ODM kĩkongamya mũndũ kũkitĩa ũsumbĩ mwakanĩ ũsu wa 2027. Woni waku kwĩsĩla 23915, nĩona mũndũ kwasya etawa Kyalo Kĩthome, Mazeras Mombasa, nĩasya Raila nde anyanya, mũkoona ũndũ ũkakeũka Ruto mũvaseng'e. Ũngĩ akasya nĩ saa yĩĩ vala Ruto, nĩasya yĩĩ vala Ruto ũkatilwa nĩ Raila akavaseng'a o mũno. Raila ti mũtongoi wa kũĩkĩĩwa. Kĩvelenge kĩla wĩkyo nĩ kingĩ, alafu ODM nĩ kyama kĩthelu, nĩ Kyalo wa Maseki, kũya Matinyanĩ, Kitui West, akasya nĩ kũseo. Na ũngĩ akasya yĩĩ mataanĩsye nĩ kĩlũnda o vaa Chuasinĩ. Na ũngĩ akasya ODM nĩ kĩtoeleweke na tangatanga na makaũngamya mũndũ ũnyuvaninĩ ũsu. George kuma Salama, Makueni County. We naku wĩasya ata? Enda na ũtũnengelelya woni waku, ndũkathi vaasa, tũsyokethetye na maũvoo mbeange. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 22 mwei wa 9 twĩ Ĩkũtha Airview Guest House kwa Kavila kũng'ethanĩsya na AIC Regional lelũnĩ wa Ĩkũtha Girls. Wa kelĩ matukũ 23 twĩ Machinery, Sisi kwa Sisi Butchery, kũthengeanĩa na Post Office. Wa katatũ matukũ 24 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant lelũnĩ wa Kanyangi. Wa kana matukũ 25 twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 26 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank. Na wa thanthatũ matukũ 27 twĩ Mũtomo kwa Francis Yanda Mother Stage ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Nzama ĩla yĩũngamĩe mũlati wa kĩw'ũ wa Maiũnĩ nĩyavunzwa ĩtina wa ũmbano ũla watwaĩiw'a sokonĩ wa Kĩvĩngonĩ, Ũkamba wa Yatta, katĩ wa maovisa ma kaũntĩ ya Masakũ, kivu wa kĩsio kĩu na ene nthĩ, ĩtina wa manyungunyĩsyo ma ũũngamĩi mũthũku, wanango na ũteti kũlikw'a mũlatinĩ ũsu. Kuma yu ene nthĩ aa mayĩthĩwa mayĩĩva kĩw'ũ, vala namo ala makusĩtye kĩw'ũ makekĩa mĩsyĩnĩ yoo makanw'a ĩũlũ wa kũkĩthoosya. Ben Mũsaũ ena maũvoo. Wĩnuma, kĩw'ũ nũnyw'ĩte? Nzama ĩla yĩthĩĩtwe ĩyũngamĩa kĩw'ũ sokonĩ wa Kĩvĩngonĩ nĩ kũũya Ndalanĩ ya Yatta kaũntinĩ ya Masakũ, yu nĩyavunzw'a, na ũũngamĩi wa kĩw'ũ kĩĩ kwoselelwa nĩ ũtongoi wa silikalĩ ya kaũnti kĩsionĩ kĩĩ, kwĩsĩla ũmbano wa vamwe ũla watongoew'a nĩ ward administrator wa vaa Ndalanĩ, o vamwe na kivu wa kĩsio kĩĩ, ĩtina wa kĩw'ũ kĩĩ kwĩtha kĩkũmbĩlĩtwe nĩ ngusanĩsyo. Ve ĩvinda tafomĩte nzama sya kĩw'ũ. Nzama isu syonthe kuma ũmũnthĩ ineeka ata? Inavunzya. Na oyu kĩw'ũ kĩ under county government officers. Onetha mũndũ anaĩ chairman kana anaĩ kyaũ wa kĩw'ũ kĩĩ amba step kyaũ aside. Ũũ nĩ kumana na ngusanĩsyo sya ũũngamĩi wa kĩw'ũ kĩĩ, kwanangwa kwa mũlati ũyũ, o vamwe na kũlikw'a kwa ũteti kĩw'ũnĩ kĩĩ, ene nthĩ mayendeka kũeka ũlikya ũteti nĩ kana maendeeo makwatĩkane. Vaa na anau ma tene meesĩ kana ĩla kĩw'ũ kyambĩĩa kũneenanĩw'a kyeeka ata? Kyang'ala. Tũiketĩkĩle kĩw'ũ kĩĩ kitũ kĩka ata? Kĩng'ale. Na tũikakĩkĩe siasa nthĩnĩ, tũsũvĩe mĩradi yitũ ĩla tũnengetwe, nĩ kana silikalĩ ĩendee na ũtũnenga mĩradi ĩngĩ. Ti ũseo mũthenya na ũla ũngĩ tũkew'aa Kĩvĩngonĩ kĩendee na ũkitana, kĩendee na ũkitana, nũndũ aĩle ĩnthwa atĩ tũyũkitanĩa mĩradi. O ĩngĩ, ward administrator wa Ndalanĩ nĩwaumya mwĩao wa kĩw'ũ kĩĩ kũeka ũthoow'a, mwĩao ũla waumw'a nginya kwa ala makusĩtye kĩw'ũ kĩĩ mĩsyĩnĩ kwoo. Kenda ndeclare kuma ũmũnthĩ kĩw'ũ vaa kĩkanyusawa kyaũ mana. Na ninyie ngaatĩanĩa, ethĩwa ve kĩw'ũ kĩnautawa vaa na mbesa kuma ũmũnthĩ, kĩw'ũ vaa nĩ mana. Ngavana anenganie kĩw'ũ kyaũ mana. Na asya kĩla mũndũ auta kĩw'ũ kyaũ mana. Ethĩwa ve mũndũ wĩsĩ e na water point wĩkĩĩtwe kwake mũsyĩ, na ĩwakwatĩanĩiw'e ayo, tikethĩe mũndũ ũkũta kĩw'ũ. Na tethĩa ndũta kĩw'ũ, mwĩao nũmwe, tĩtila kĩw'ũ kĩu completely. Kivu wa kĩsio kĩĩ Cosmas Kaloki nĩwaathana ũkunĩkĩli na matambya mavyũ kwa ala manaanangie mĩtambo ya mwaki kĩw'ũnĩ kĩĩ. Nĩngwenda andũ ala matilangile mĩveleki by names, nũndũ nĩngwenda ũmasikata. Nũndũ ĩsu nĩkĩo kĩkĩthĩa kyaũ. Na ngalea ũsisya security ya project ya governor nĩ ta fail. Ninyie yitho ya governor vaa. Na yitho ya president va. Na project ya governor ndyaĩle ũkitwa ĩ mũndũ. Nĩvo. Vilingi wa maũvoo kuma vaa Ndalanĩ ya Yatta kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Atwai ma mota sya bodaboda kauntinĩ ya Masakũ nĩmendeka kũkwatĩanĩa na maovisa ma ũseseei kũkitana na ũvungũlu wa mũuo ũla ũendeeye kwĩkinyĩa mũno isionĩ kĩvathũkany'o. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya atwai asu kauntinĩ ya Masakũ, Joel Mwendwa, vala aineena na andĩki ma maũvoo sokonĩ wa Tala, wamenda kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkũna livoti ĩũlũ wa ala mena mĩtuo mĩthũku. Ayumya ũkany'o mũvyũ kwa ala mena ũsangĩli ũsu kana mayĩsa kwĩtĩkĩlw'a kũtwaĩĩsya ũthũkũmi wa bodaboda. Boni Mũtisya ena ĩlivoti. Kumana na ũsangĩli ũla wĩthĩĩtwe ũitwaĩw'a isionĩ syĩ kĩvathũkany'o mevo makanisanĩ, Joel Mwendwa aweta kana maũndũ ma ũseseei meoneka maendee na ũthaũ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Masakũ, na ala methĩwa maitwaĩĩsya ũng'ei ũyũ mesĩlwa ta methĩĩtwe maitembea na tũmota, na aya no kwĩthĩwa mate athũkũmi ma bodaboda. Ve vata mũnene wa volisi kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli kũsyĩmana na ala methĩĩtwe maithyũũka isionĩ ithi masaanĩ ma wĩoo. Ũseseei twasisya sub-county-inĩ sitũ, mũno mũno sya Matũngũlũ, wĩthĩĩtwe wĩ mũleelu mũno. Na nĩenda ũkũlya OCPD wa Matũngũlũ ekase vyũ nayo vaka vyũ ũkũlĩ. Nũndũ twasisya, mĩio mingĩ ya makanisa nĩyũyiwe weekend ĩsu ĩthelile, na andũ ala meũsuspectiwa, andũ memwe mena mota. Na andũ asu twaĩla twakũlĩĩlya stage sitũ na machairman maitũ na ũtongoi wa bodaboda wa Matũngũlũ, twĩwa kana anake asu maithũkũmaa na mota sya bodaboda, lakini methĩawa na tũmota. Kwoou nĩtwenda ũkũlya patrol syongeleelwe na asikalĩ mayeka, nũndũ mamanyĩkĩte kuma saa 10 mayĩmbwaa me wĩanĩ, malike wĩanĩ mbaka saa 1 wa kwakya, nĩ kana wĩthĩe ũng'ei na ũvungũlu wa mũuo nĩweethĩwa ũtevo isionĩ sitũ sya Matũngũlũ. Ĩngĩ, Mwendwa nĩwaumya ũkany'o kwa atwai ma tũmota ala matonya ĩthĩwa na ĩsilya kana wendi wa kwenda ũlika mĩtuonĩ ya ũsangĩli. Ĩweta kana ala meũkwatĩkana makosa matambya metu ta kũvatwa ngwatanĩonĩ syonthe sya atwai ma tũmota. Nĩenda kumya ũkany'o kwa atwai ma bodaboda. Mũndũ w'onthe wĩmbwa ena kamũtwe kana wĩmbwa ayĩsilya kana kũya no kũmũtethye, ĩla tũũka tũmũmanye, nĩtũũmumya katika sekta ya bodaboda na tũimũnengana kwĩ maovisa ma volisi, nũndũ tũyanangĩwa ĩsyĩtwa na andũ anini. Twĩsĩ ala aingĩ nĩmathũkũmaa wĩa bodaboda kũtethya family syoo. Ona kĩĩ nĩwamenda atwai ma tũmota kwĩyumĩlasya na kũweta ala meũthũkũma masaanĩ ma ũtukũ kana mekwoneka maithi ũtee na mĩao na kũtwaĩĩsya meko mataĩlĩte, kana ũkona andũ aeni maithyũũka isionĩ syoo masaanĩ ma ũtukũ mate na kĩeleelo kĩseo. Twĩasya namo ala mathũkũmaa ũtukũ, nũndũ nĩtwĩmbaa twĩsĩ ala mathũkũmaa ũtukũ, na nĩtwanenganie masyĩtwa moo kũla kwĩ OCS. Ĩla moona mota ngeni ĩ kĩsionĩ kitũ kana taoninĩ yoo ĩla meũthũkũmĩla, maripoti na mĩtũkĩ, na vatonyeka ona maũngamye mũndũ ũsu nĩ kana mamanye nĩwe ũũ, na aumĩte va, na aendete va, na methwa mayĩũmũelea, mamũnengeleanĩlye kwa volisi. Ti kwasya mũndũ ũsu nĩ mũthũku, no ĩndĩ aumĩte o kũndũ kũngĩ, nĩ kana wĩthĩwe wamanyĩka we nĩwe ũũ, na aendesye kyaũ katika kĩsio kitũ na mataoninĩ maitũ. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, enda ene nthĩ kũlũlũmĩĩlya maũndũ ma ũseseei, na mũno mũno makanisa, kũla kwoneka kũendee na ongeleka syĩko sya ũng'ei, ta kwĩkĩa kamera sya kĩmbithĩ ila itonya ũtetheesya kũmanya ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya ũsangĩli kaũndĩnĩ ya Masakũ. Nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Minista mũveani wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaĩkĩĩthĩsya Akenya kana mũuo nĩ mũthingĩlĩle mũvakanĩ wa Kenya na Somalia, na maũvoo ma kana ve ita ilikĩte kaũndĩ ya Mandera nĩ ma ũvũngũ. Ĩngĩ Murkomen eweta kana matĩsya ma ikundi ya mamai ya Al-Shabab nĩmaminĩtwe nĩ ngwatanĩo ya mĩvĩa kĩvathũkany'o ya ũseseei mũvakanĩ ũsu. Ĩngĩ aiweta kana maovisaa aa me metho kũĩkĩĩthya vai ngusanĩsyo inauma nthĩ mũtũi ya Somalia na kũlika vaa nthĩ ya Kenya. You have a better office than many offices in Nairobi. Yeah, this is very nice. Sina wasiwasi kuambia Wakenya kwamba Mandera ni salama. Tuko hapa Mandera na tunaona kwamba watu wa Mandera wako salama. Kuna watu walikuwa wanasema hakuna kitu inaendelea Mandera kwa sababu wageni wametoka nchi nyingine wanaishi hapa na kuvuruga watu hapa. Mimi najua tumekuwa na challenges hapo awali. Kwa sababu ya challenges, ndugu zetu wako jirani. Hiyo challenge saa zingine inatufikia sisi wa Kenya na haswa ndugu zetu wa Mandera. Hiyo imedhibitiwa sasa na ofisa wetu ya serikali, na tutaendelea kudhibiti kuhakikisha kwamba nchi yetu iko salama na haijawahi kuingiliwa na isiweze kuingiliwa na majirani ambayo wanabeba silaha ama kuumiza wananchi. It's our responsibility to protect the citizens of Kenya. That does not mean we have a problem with our neighbors. We have a very good working relationship with the government of Somalia, and it's our responsibility to ensure that we foster that relationship. So, in the interest of time, Governor. Na ĩndĩ mawoni maku o elĩ, ve mũndũ kwasya Raila enda top up anengwe nĩ Ruto, nĩkyo kĩtumi ũnũũneena ũu ndawetete nĩ woo kana eva. Ũngĩ akasya Raila ti mũtongoi wa w'o na nde maana kabisa, nĩtũmũmanyĩte ithyĩ Ũkamba, we na Ruto nĩ one term. Akasya etawa Samson kuma Likoni, Mombasa. Na ĩndĩ nũndũ wa masaa, twĩtĩkĩle twĩkĩle ngĩthyo vau. Nĩ mũvea nũndũ wa mawoni maku, nĩtũendaa ya kũmasisya. Syalĩlĩka mwendo wa saa 3:30 nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Teresia Mwende atwala maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tiwa nesa.